Times of Mizo International News and Politics News Commentary ngai thatu te chibai voin hi jun ni som ni pani ani Donald Trump hnuaia US Israel in lai China atlu chanhai ta US in Iran abom ma February ni som ni pariat ma jong khan US President Donald Trump chu Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ne na in jom na thuk tak nei US chu Israel ta na ding fo thin le abik takin Trump admin chu Israel du saktu anga ngai ani United States pon lama tramatan tlak tu ten trama an tran chan chu Christian te thlawang how tu anga an ngai wang ani ber ome President Donald Trump hi businessman sumdong tu ani a politics le governance lam hi athiam viaulo ani mel achan chu Trump admin masa atang to khan US le atho puiram ten lai China achelam zong ina kala Trump admin pani na ngat phei hi chuan UK France Italy Germany India US phatsan ngai lo tura ngai tepo Trump hian a hol dar taveka Khovela military alliance puiber naito taknial po Trump awangin akal hlai thei talova ramdang zongin US hi hoisan po ni se Israel eroin azui zelang tiarwal u deuten anlo sarmon thin kha tuna chuan ani tat lo US Israel in lai China hi din hun khir taka omeka achan lian tak chu US in Iran atuk dol zo lo wang ani Prime Minister Netanyahu hi Israel himna tura engpo tingam nau pangin anpate chakai khora an som fo ang zia zanga US President Trump chu Iran do pui tura som ngam ngat adu du White House lenglut thai anga ngai ani ma se President Trump hian tuma aza der ngai lowang bokin Israel po chu amusit hlea US Iran peace agreement zia malok jun ni som paruk khan katel lovin Israel om thailo inrol lo ilang chuan Israel hi ake somvek toang ahan tingeya US thopui ramte angai ne pa tu main an thopui thadu to lowani Mani loka Group of 7 Summit Voice of nga pahnia khan darkar khatlain Donald Trump kha atlaya ramhrai tu tam takin anlo hak thupa I'm the boss kalal bertin aron saipui kong kalviawa Axios so interviewa fiam thu ani kha ati ol sam eta amhuna umte kha nuito komma se alal ho khachu an nuilo viawani Hello, I'm the boss. Naito po hoisan du chuan G7 ang te chu China le Russia ibnan mai maya US hian abol phuan velani ti ngaidan an nei thua yang Taman Israel chungchang asoi kha tongkam chuang tlai lutuk ani kumsang khajakwa somli pariata Israel apianga trama hi kumhnin apiang masajoka ma se Israel spelling po ala helowang Donald Trump awanga Israel hi omani lova voin thlanga Israel hi chunglam remruat na wanga kalni in kan ngai zo US Israel in lai China hian chiat chang alo nei ve to thina President Barack Hussein Obama khan kumsang ni sompanga khan Iran nuclear deal asiama Benjamin Netanyahu chuan US ti swalian berani atia Israel kha alom lo viawani Democrats Party emo Barack Hussein Obama kha kantan viawlo ma se Hussein ani miawa Obama khan Israel ain Iran atan jok don chuti chungchuan Israel diriam takin atong khum velo Trump ero Republican Party ni vesi right wing inti Christian nalavung tu Israel ma khwangai tu inti ani a Israel angai nep zia hian mi teril du atina ani mana tang toin Israel dinna kan revek kaini hiat phak vechin Prime Minister Ariel Sharon atanga Netanyahu thlengin an dinna adanglam ve ngai lo Donald Trump ero thathar hrinei niom takin athu soite adanglam renga chul chaklo du soi thinte kan ngai saklo ang bokin pangbal kon ho point tama thu soi an bengkhon to lo Prime Minister Netanyahu khan Israel dinna asoi chiang viawa Trump khan atir lam khachuan Israel du dante angai thak sakvea ma se US khan Iran atuk dol theita tlat lo maya Iran try to tela chu anral thuam lian ber US thu anga omlo ti a anchianga traman akam tam no renan do le thudik in polnukin 14 points agreement asiam tanok noka ma se jun ni som hi pani voina po Switzerland in biakna engwal an soikolova
นิสมรุกชูงa final agreement siam an tum thei chawani Trump hian Iran azwam swala agreement siam ngai adu to si remlovin Iran official te ti lomna chi khatatan Israel hi avau ta zeu ni na ngai thei ome tin Iran chuan Lebanon tello agreement kan pomlo antia Israel chuan Lebanon atanga Israel ti boy tu Hezbollah te do chunzo madu ma se US Iran agreement aum thai don lo chu tak chu Donald Trump luhai na ani June ni som pakwa US chuan Israel le Hezbollah kara ceasefire apuanga aum zia ber chu Iran wara US chaklauna thiam taka ti top antumna ani ber chu Israel chuan US thu hi apomlo ma se han paljut viau ero alahre viawani Former Prime Minister Ariel Sharon huaya Israel Deputy National Security Advisor Lonito Chuck Felix chuan thil pakhat kangai mo bera oma US Israel in lai chin na hi ani US telovin kanom thai silo ti in asoya hei hi Netanyahu sarkar point ahlau thon ber ani nge yang Israel hian US amamoa ma se trama amamo kherlo thei Chuck Felix chuan ti hian asoi boka Obama huna khan US Israel in lai chin na achemhan viawa trama alo langa kan tho huai mai ma se angaya bok kan le ta ani ati Israel National Security Minister Ben Gvir chuan President Donald Trump chu na takin akhaka US President le Israel athlop na thua zana sangber hlan chungin hei hi ka soidu indona huna omte hi trama fate anni lova Israel fate anni kafa papo tuna hian Lebanona aw meka Israel sipai sangwal tenen nunna thapin an omani Israel himna hi kan kutaom kan kawain hat ani tin midang paljut thailo thuneina ramri yaom ti in asoi US Israel in lai chin na hi tun mang khachuan ani thaito lo achan chu American maktedwai tam tak hian Israel ta na US chumle pai khoral hi an thlop lova Republican zinga po Israel chunga US in sen sojia hi ti atam hle America first te sarkar siam thai an ni a American te aya Israel ho an ngai sak jok tlat chuan soilo dana an ni ve don si thiltha apiang intiam zungsung te hi atopa mintinatu alawni le thin ani taber hi Pew Research chuan Mars thakhan survey siama American 60% te chuan Israel chunga US foreign policy hi thak andua kumsang ni som ni pani khan 37% ni in tuna chuan US mi puitam zokin Israel chomdol reng hi anning to tina ani a party ang zonga soidon chuan Democrats 80% in Israel an ngai na to lo Republican tamjok chuan Israel hi changenin an laena chuti line Republican member kumsom ngan huai lam atamjok in Israel an ngai na lova an ngai ven lo bok Trama memorandum 14 points kan en chuan Lebanon rama Hezbollah te ven himna ape kan ti thai ome achan chu Israel chu indona ti top turin atitlatani US sanction li longchol munte hon tur Iran official te kuta sumtam tak pek te apoi ta berchural thuam an siam chunjom thai don bok nuclear ero an bei sei lova ma se uranium enrichment kan kalpuidon kan zalen na ani tin nimin jun ni som ni pakhat khan Iranian President Mossad Pezeshkian chuan asoya Trump admin hian aeng ber hinge abuai pui hriat thiam har tak zet Iran hi tun nuwa chuan US hian adone to don lo Trump khan Obama huna agreement asoi vela aya tha ka siam atipung punga 14 points agreement kha athat viauna soitur aum mangtat lo kumsang ni sompanga agreement ang bokin kumsang ni som ni paruk agreement hi Iran economy le financial status siam remna tur ani ve Israel Chanchin Bulian editor Tamzok David Horowitz editor of the Times of Israel Israel Channel 12 news editor Nir Vorile bidang 10 Trump agreement hi diplomatic October 7 mangchia ani anti October 7 omzia chukum sang ni som ni pathum October ni sari khan Hamas ten Israel an baya mi sang khat janhi thin mi janhi somli hostes an oma kha Israel hun to na hun khirber alani ome khanilung chiat thak tak ang tho khan US Iran 14 points agreement hi Israel ta na thalo ani anti na ani
The American conservative editor Kurt Mills chuan ti hian asoya Israel boy na top hlai thailo awang hian America lo boy ve na tur omem ni ati United States hian president thar nei po ni se American teril ru ain thak to tlat chuan Israel hi an chomdol to don lo chuwangin Israel po hian America chungai ngat reng lovin manieral dodan azon ahun ta hle October thakhian Israel election omdona tundin huna chuan Netanyahu hi aboruak athaviau lo kumsang ni som ni pakwa January ya tama achhuak ve don boka White House a athule to ngai lowang kumsang ni som ni pakon hulama US Israel in lai chin na hi engtin nge akal don US point aphat san to chuan Iran le ahoten andoron mayangem tite zona om thayang tupo US president ni rose Iran hi ado mai to ngai lo bokanga Iran do chu soilok lo dana omna tian threchiang tamapo ain sirvia wang atira US Iran war kha US le Israel in lai chin na thuk zia tarlan na angin khovelin ayana konglak loa US chuan atho pui nei to ramte akhing tela atopa chan atumber Iran adau chan ber Israel nen in lai chin na chhethakin amhor anbok donta ani